Aziko mwambiri nonse amene mukutionera komanso atolankhani nonse ya nyumba zosiyanasiyana. Dzina langa Fredo Benjani Kalua, National Director of Youth ku UTM. Panopa I think alisa kuziwa kuti ku Malawi nthawi ino ndi nthawi ya registration. And I think alisa kuziwanso kuti mavuto ena amene achinyamata ambiri makumana nawo zokhuza za NRB kuti ena munaibe ma national ID kuti mukhale ndi access yokalembesa kumeki court inagamula and malo monse amene mula meki NRB ali momo. So tose nyamata wena aliyese amene ali supporter wa UTM, nyamata wena aliyese amene chaka cha mawa zakapezeka kwanisa 18 chonde ngati UTM achinyamata tikumana ndi mavuto osiyana achinyamata ambiri ndamene access to education ndi issue kwa ife. Achinyamata ambiri leroli ndalandira phone achinyamata ena kundiuza kuti tinalembera zaku immigration, tinalembera zaku immigration kuja anthu amene atenga ena maina awo pa ma shortlist panalibe. So ndi ma issues ambiri oti achinyamata ife tikumana nawo ku Malawi. Koma achinyamata ambiri ena amene oti zandale sindikhuzi, zandale sindipanga nawo. So tikati tione ma issues amene tikumana nawo ma problems aja zivute zitani akutiuza kuti tikuena kutenga nawo gawo pazovota zachisankho tindu udindo. So mwina tisanapite ku za registration ndi ma regional directors anzanga, ndi ma regional directors anzanga dziko lonse la Malawi. Mwina ningo abasalisa ngozibasa introduction. Yeah, mwina alisa kuzongo pereka introduction di region meujo. Ine Abdullah Gringo kuchokera ku Sapitwa region. Thanks. Ine nditenda igama Buwa region. Ine Henderson Waya kuchokera ku Eastern region, Director of Youth. Ine ndi Aaron Chiweza kuchokera Central region, Director of Youth. Ndafike mbewe doi wa Mpando. Ndi Maxwell Julius, Youth Director, Southern region. Ine ndi Moses Kaliati kuchokera ku Apashire, Director of Youth. Ine ndine Kida Nkolola, Director of Youth, Lakeshore region. Okay, ziko mwambiri nda think papa ndoti ngati UTM tindi ma national directors chipani chose. I think ma national ma regional directors dziko lonse kumira ma regions onse chipani chathu. Now mwina tisanapite sonkhani ya registration pala announcement yoti ndipange. I think 3 weeks ago ngati Fredo napanga announce kuti ndikapanga nawo contest ku convention ya UTM as a presidential candidate. Announcement manager ina announcement yoti nachoka pasi pa mtima andine ngati mozi mwa achinyamata. I believe kuti achinyamata tikuena kutenga nawo mbali, tikuena kutenga gawo as far as we can go. Africa yose tikati tione kuli windi yokuti achinyamata kuena zipanga nawo, they have to participate even ku highest level. So many mapanga announcement yanga icha, it was an announcement yokuti it is in belief, in faith kuti fail ngati youth we've got a role to play in politics, we've got a role to play in development ya Malawi. Komano after announcement icha I think ma directors anzanga osiyana komanso anthu osiyana mu chipani takatuma pangana konzati kuti panopo tindi 9 months kuti pite kuzisankho. Komanso ife ngati base ngati directorate yathu ya youth tikuyenera tisapezeke kuti tasokonezana ndi maplan amene tinayamba, maplan amene tinawa 2025. So officially ndifuna ndipange communicate kuti announcement yanga ndi interest yanga kupanga contest ku UTM convention ndipanga withdraw. Komanso ndikupanga maintain position yanga National Director of Youth. I think muntu pachizungu palimao amati no matter how great a person can be, you can never be greater than your society. UTM si munthu mmodzi, UTM is an idea. UTM ndi chigulu. Aliyese kumene muli masapota UTM just know kuti pa 17 November zivute zitani UTM tukupasani presidential candidate. And tose affairs youth takwirizana kuti u support, rally behind, komanso mobilize ma votes for president amene akachoka ku convention ya UTM. So ngati ma directors of youth aziko lonse from Sanje to Chitipa tavomerezana kuti no Fredo you will not go for presidential, upanga stick to national director of youth. Ndimo natisana kuza registration mwana ngo abasaso ma directors of youth ama region kuti akuzongo muna amene ndizonena mozi then we go into issue ya registration ziko. Ziko kwambiri choyamba nimafuna titokoze kwambiri a national publicity secretary yathu komanso a national do idima do yazanga also ochokera ma region onse. Choyamba ndifuna titokoze kwambiri Fredokiss amene ali Benjani Kalua
ya atangolengeza zoti akufuna kuyimira upresident anthu ambiri anamuvomereza kuti aine because is capable koma ifeyo titaona kuchipani kwathuko tinamuyimbira mafoni chifukwa tili pa ntchito anthu fe chachikulu kwambiri tinaona kuti timing inakanga tinativutapo pang'ono chifukwa ku youth iku ufunika munthu woti azipanga communicate ndi anyamata ndi Fredo is very capable kupanga communicate ndi anyamata komanso kupanga mobilize mwakhamukuona atangomwalira president athu Dr. South Kima may so rest in peace makandola ita anabwesa idea ya Fredo anakapanga ku southern region ku central region ku Mpando kusonyeza kuti anasiya gap yaikulu kwambiri kukapanga contest za president ndi tinampempha tichonda Chimene ukuku anyamata mwasiya panopa mutisalembesa anyamata awa ambiri ndekuti inde akufuna kuti mosopano ukuku sogoleri ndi usokonekera nde ifeyo kutokoza kwambiri kuti Fredo wavomereza madandaulo athu amene tinapempha ifeyo andi mene wafotokozeramo amene awine ife tamuthandiza kwambiri ndipo sitikuona so wina panopa madoi wose ali pano amene tikamvotera ifeyo ndikuti ndi Fredokiss zikomo kwambiri anaso kale nkhani yolembesa tilankhula bwino koma ifeyo tonse tagwirizanadi ndipo tikugwirizana naye kusiya basi kwake kupanga withdraw zoyima za president. Thank you. Zikomo kwambiri ino atulankhana nzathu komanso mnenero chipani chimene cha UTM unabonja wa komanso wamkulu wa chinyamata mu chipani chimenechi. Choyamba ndimafuna ndithokoze ku mtundu wa Malawi amene mukutionera pano kuti Fredo I think ni munthu mmodzi amene amachikonda kwambiri komanso amachifunira zabwino chipani cha UTM. Chifukwa akadakhala munthu wodzikonda I think maganizo ife ma directors komanso ngakhale kuchokera ku constituencies district ku area madandaulo amene timangopempha ngati nyamata mzathu akadakhala munthu wodzikonda kuti no ndikupita boka panga participate pachani pa president. Koma ndimafuna ndikudziwitseni inu amalawi anzanga kuti ena amatha kutanthauzira chinthu chimosiyana sikuti ndi chipani cha UTM chimene chawuza Fredo kuti apo tindi wachinyamata zisiye za president zikapanga maintain position yako ya director ya youth ai chipani chomasuka chipani chimalola wina aliyense nsinkhuno wonse kuyima pa position ina aliyonse imene munthuyo akuyifuna komano ndife kuchokera ku director yathu ya youth poona mmene ntchito za mtsogoleri wathu ngati Fredo Benjani Galuwa wakhala kutichitira mu nthawi yonse imene wakhala pa udindo umenewu taona kuti ndi munthu wofunikira kwambiri ku department yathu kuti apitirize ntchito yabwino imene wakhala kutiphunzitsa komanso yotumikira chipani pa ground komanso kubweretsa ma ideas osiyanasiyana opititsa patsogolo chipani chimenechi cha UTM. Mutati muone muzipani zonse amene akuoneka kuti ndi mnyamata yekhayo wanzeru wamalingaliro abwino komanso ndi wachichepere kukhala director wa youth ndi Fredokiss Galuwa muzipani zonse malayimulo. So mutha kuona kuti UTM ndi chipani choganiza bwino, UTM ndi anthu oganiza somoyenera. So ndimafuna ngopeka comment kuti musaone kuti ngati akuluakulu aku chipani ifeyo atiuza kuti timuze Fredo kuti atule pasi maganizo ake ayi komanso si adamuze Fredo kuti iwe Fredo nsinkhu ndochepa suku kupita pa president koma ndife achinyamata amene tapanga chiganizo chimene pakumpempha Fredo kuti no usatisiye male usatisiye ana amasiye bwera zapitizo tapanga maintain position imene ndi cholinga choti maganizo opititsa patsogolo kuchinyamata asafere mugiya zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri atulankhani athu ulemu national publicity secretary komanso national youth director ndi ma directors anzanga onse amene tili pamalo pano komanso amalawi nonse amene mukutionera madera onse a dziko lino. Choyambirira ndithokoze olemekezeka Fredo amene ali mkulu wa chinyamata dziko lonse la Malawi chifukwa titamva kuti akuyima ngati candidate presidential candidate ku convention. Oyambirira ndinali ine kwayimbira foni olemekezekawa ndidayimbira foni anandiuza kuti zona ndikuyima ngati president. Tinali ndi nkhawa potengera kuti imene anenera anzathu aja kuti Fredo ndi munthu amene ali ndi chikoka kwambiri ndi achinyamata paliponse pamene tayenda ndi Fredo pamakhala kuti achinyamata ambiri akutisatira ndi chikhulupiriro choti achinyamata amene akutisatira chifukwa cha Fredo amene onse ndi amene angazatithandize chisankho chimene chikubwerachi. Nditayimbira bwananga atandifotokozera maganizo awo ndinapempha apapo ndikuthokoza ndithu kuchokera pasi pa mtima kuti pempho limene ndinapempha ndinawuza kuti bwana ndachoka kutali muli ndi nthawi ngati nyamata bwanji apa maplani amene chifukwa ngati director wathu ngati bwana wathu tinakhala pansi kupanga maplani kuti kodi campaign itende sabwanji komanso generation itende sabwanji ndi maplani amene anasanja tinaona kuti chikhala chipinjo chachikulu kuti iwo maplani amene asire panjira chifukwa amene akanabwera kutenga position imeneyo sakanapitiriza tinakhala ngati kuyambira wani nakhala ngati kubwerera sombuyo. Ndiye ndithokoze leroli kwa olemekezeka Fredo komanso ma directors anzanga kuti pempho limene tinapempha kuti bwanawa apitirize
ku directorate yathu ya youth maganizo awo komanso chidwi chawo chothandiza a youth dziko lonse la Malawi posatengera kuti uyu ndi wachinyamata wa UTM koma aliyense amene ali wachinyamata. Honorable Benjani ali ndi chikoka chicha choti umachita sokulaba kuti kodi chikoka chimenechi chikubwera bwanji chifukwa ngakhale achinyamata zipani zina pamene padusa olemekezeka Alfredo amakhala kuti achinyamata ndi omasuka azipani zonse zosiyana-siyana amamasuka amanyadira. Ndiye tikakhala ngati ma directors ma region mathu timamva kukoma kuti tili ndi director amene ali ndi chikoka dziko lonse la Malawi. Ndiye ndiwathokoza Alfredo komanso ma directors nonse komanso atolankhani apa Publicity Secretary kuti pempho limene timapempha lavomerezedwa. Bwana athu akupitiriza ngati National Youth Director tikuthokoza kwambiri zikomo kwambiri ambaye kudaliseni nonse. I think tapeza kuti nkhani ya yongonjeza ndimene tapeza kuti atijera nthawi kwambiri. Now lero litifuna tiyankhule ndi aliyense wa UTM ngati woli member wa UTM uli ndi udindo wopitisa patsogolo UTM and nthawi ino ndi nthawi yolembesa ndi ife ngati directorate komanso tindimwayi kuti ya National Publicity Secretary tinawo limodzi tikupempha munthu wina aliyense wa UTM kandi wenzimayi osati anyamata okha kandi wenzimayi tsikana ngati kwanuko zolembesa zayambika 1 iwe ukalembese 2 kaneba kandi anzako aliyense titengane mmodzi aliyense. Last time talengeza kuti tili ndi target yokuti ma members achipani okhamena kwene kulembesa membership yachipani ndi 2 million. Now anthu 2 million aja 2 million plus akwena kulembesa ngati ma voters. Ndi ife ngati ma directors tagwirizana region iliyonse ili ndi target tipasana ma target sio tagwirizana rete tukupasana ngati uli director wa youth pa area pa constituency pa district pa region mpaka na pa national tizipasana ma report every week kuti kwalembesa anthu angati kwanuko because zolembesa zitikatuone phase iyo yonse makanga ndi 13 days kandi 14 days so nthawi tilibe. Convention isatisokoneze kuti pezeke kuti anthu siti kulembesa olo convention itaenda bwino chotani koma ngati anthu athu sana lembese anthu azali nabo ndife moto wa mapesi ndi chimenecho choti moto wa mapesi cha 2025 anthu alemenaziwe kuti UTM ndi chipani chachikulu nsanje tuchitipa zikomo kwambiri. I think imena Honorable Publicity Secretary andizonjezera mankhani yolembesa. Zikomo kwambiri choyambirira ndithokoze ma Adoy National Director youth komanso madoya ma region nonse amene muli pano. Tamva nawo nkhani ina imene mwakamba tathokoza chifukwa cha maganizo ndi ufulu wa munthu wina aliyense kupanga chiganizo mene angafunire ku chipani pa chakhomo limakhala lotsegula. Komano nkhani yayikulu kwambiri imeneno youth anali nayo directorate yawo inali ya registration ndiye afotokoza kunena kuti akufunitsitsa kuti madera monsemo anthu tilembetse na madera nkhawa kuti kodi tikalembetsa tikavotera ndani. Nonse amene muli ndi maganizo amenewo okuti mukalembetsa mukusowa okamvotera mukavotera presidential candidate wa UTM amene akasankhidwe pa 17 mwezi uno. Pamene anthu akupita ku convention akudziwa zimene amalawi mukufuna zimene mukudandaula zimene zili nkhawa zanu ndi zonsezo inuyo nkhani yayikulu kwambiri lembetsani chifukwa akalemberawo sadzabweranso kumadera kwathu apita ndiye ngakhale mukadzaona candidate wabwino amene tikukupatsirani pa 17 pa mudzapezeka kuti mphamvu yoti mukampanga amene chokha president oti akhoza kutsogolera dziko lino mulibe. Ndi panopo kalembetseni ambiri tikudziwa kuti ndokhumudwa kwambiri dziko muno sakufuna kulembetsa madera ambiri kalembera anthu sakulembetsa chifukwa cha zimenezo koma tiyeni kuyambira mmawa timasuke tidzuke tikalembetsa musakhale sonso khumudwa zilizonse. Masanano tibweranso pompano 4:30 imene tikupatsireni nkhani zokhuzana ndi convention ya UTM tikhala atsogoleri achipani Secretary General ndi atsogoleri ena kuti tikuzeni zonse zimene zikuyendera tili pati zokonzekera zikuyenda bwanji ndiye tikhaliso limodzi 4:30 masanano kudzakamba nkhani ya convention koma pakadali pano nakhala nawo pano directorate ya chinyamata pamene amafuna kufotokoza nkhani ya kalembera wachisankho. Zikomo kwambiri. Mwina nthawi ino ndipempheno kuti atolankhani mwina mukhoza kukhala ndi mafunso amene mukufunsa kwambiri mufunsa pa nkhani ziwiri zimene zakambidwa. Director Youth Honorable Benjani Kaluwa Fredokiss akamba nkhani ya kuti akuchita contest pa position ya youth komanso mufunsa mwina nkhani zokhuzana ndi kalembera imene takamba pano. Ngati muli ndi nkhani zina tifunsana masanano nthawi imene tikhale tukamba za convention. Zikomo kwambiri. Kalembera ndikumbuka kuti ndinu chipani chimodzi mwa zipani zimene zili ku opposition zimene posachedwa pachinachititsa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe. Masonyezo khumudwa kwanu ndi zimene zikuchitika pa ground ndi abungu la MEC komanso NRB pano mukuti ayi anthu atuluke anyamata atuluke akalembetse
sindikudziwa kuti mwasintha position yanu imene munanena during the convention, I mean the press conference imene munali nayo ndi zipani za UDF, DPP, komanso UTM I think ndi afford. Mwasintha maganizo anu, zinthu zili bwino pakali pano. Yeah. Ine funso langa likuchokera pa chiganizo chanu abenjani kaluwa chopanga withdraw kuti musayimirenso pa position ya mtsogoleri wa chipani. Tinena kuti imene munkapanga declare kuti mufuna muyimire position imene ijayo munali musanafikire akuluakulu mwina kwauza maganizo anu ndicho linga kuti akulangizeni ngati imene achitira pano. Ndine Farida Muhea ku television Islam. Ine dzina langa ndi Imon Piringu kuchokera ku Zodiac. Mwina ganizo losintha kuti musakayimire nawo ngati mtsogoleri wa chipanichi. Mwina ina kunena kuti mukuopa kamba kuti mwina pala tsogoleri akuluakulu okwana anayi tsopano amene abwera kale poyera kunena kuti ayimira. Mwina mukuona kuti simungakwanitse kwagonjetsa amene maka kuzisankho zimenezi. Ndine Sindikalimbuka wa The Truth Malawi. Mwina kuonjezera funso la Imoni ena mwina kumaganiza kuti mukuopa ndi malinga ndi ndalama yomwe mwene akulipira ku convention ya 20 million kwacha kuti kapena mwina simunayipeze mwina mukhoza kuti fotokozera komanso fotokozera dziko. National Publicity Secretary. One, men mapanga announcement ija. Anthu 5 osacha naipo kale. Ndezoti tumaopa anthu 5 convention ayi. Anthu 5 osacha. Komanso anthu 5 osewa utakuziwa kuti akawina ni munthu mmodzi. Ine nayi mapo tuzisankho ku constituency. Kuna anthu mafuma minister, anthu billionaire, naka number 2. So ine mu dashboard ya ine. Yet mena anthu amayipangira perceived failure, simene mayipangira perceived failure. Ino lokuima ku ndili constituency. Ndikuima ku planters ngwangu asoji constituency. Ino lendo no olomungata ndoti lendo no Fredo Sopito Parliament. 2030 nzai maso. Ngati ndili ndi belief yokuti I'm a better person to save my community. So enough we are here to stay. Decision yokuti kwao pa no, it's not true. Komaso and 5 osachi, they are honorable men and an honorable woman, yet I respect them. Komano when it comes to competition UTM muone ma presidential candidates osa ku UTM akumayenda limozi kukoti kwa SG na limozi ma functions makali limozi. UTM the movement just another movement tena osewa. Ndezo zo ai za 20 million zamwane nazicha tikachoka pano pa tikuyenda ndikakumane nda treasure ndibwezere change. Pa director of youth ndibwanje kwa 2.5 eh ine nalipira kai 20 million ndoda wano ndibwezera bwanje 17 ndodi mene at least ku constituency ndikaona ziwiri zitatu so I think my questions are in specific na amina with it so ina yanka national publicity secretary okay I think muna before national publicity secretary China yofuna unje zawo yanka amene muchona kuti ku UTM ndipani imene maziko ake akulu anamangika pa Chinyamata ndipo ambiri sedi ku UTM ndiye kuti mantha amene kwawo panthuwo kuti asakamire fayo panthu ayi mantha amene panalibe fa majority achipani chichi maso nkhali majority malawi ngomwe ndachi Chinyamata ndiye ife anga Chinyamata ngati yeye akwimira wimira Chinyamata to safe amapanga represent ifeyo sama imira kuti yeye ngati munthu ngoyimira kuti afuna chinthu kaya koma ngati ife Chinyamata representation ya Chinyamata izikauti tikuona kuti kupita chisogolo timakundonda Chinyamata ndasogola mawa ndi chani koma ku UTM simalesa munthu ina aliyense ali ndi ufulu kama pano nasona kutani akufuna ndi chipani chokhacho ndi democracy yeneni olomwe za president klima presidential candidate okwana 5 and the national director wataliwa number 6 so tikuyipani kwathuko ndi timapereka ufulu kwa munthu ina aliyense UTM ndi chipani chimene chikuphunzitsa anthu kuti tisamakhomerera Chinyamata samakhomerera ina aliyense ali ndi ufulu kutengapo mbali pamene akuona kuzotani akuza kwanisa ndiye kubwerera mbuyo nchifukwa tifa Chinyamata taona kuti okay apapa ndi kuti chipani chathu moto chuluke kwambiri apapa abwere apapa chifukwa kuti kila chiongo cha youth kwa papa 2025 muona zina zake kuti sidaoneke kumdziko ziko makwambiri I think ine funso langa ndi limodzi limene nditayankhe mafunso enawa a director youth ayankha bwinobwino kuti kodi ino nchifukwa chani tikulimbikitsa anthu kuti akalembetse lero pamene masabata awiriwa tinapanga press conference ngati zipani zotsutsa mogwirizana kudzudzula zimene mwina zikuchitika ndi anzathu a Malawi Electoral Commission komanso National Registration Bureau ife tikuyenera kuwalimbikitsabe anthu azikalembetsa nkhani zinazo ndi nkhondo zoti tikumenyana nazo ndipo tipambana tigonjetsa sikuti sizitheka chilichonse chimene Amalawi akufuna kuti chichitika chifukwa chokuti eni ake adziko akufuna kuti chichitike komano sangakhale pansi kuti asakalembetse pomadikira kuti nkhondozo zithe nkhondozo zizitha iwo atalembetsa chifukwa mavuto amene anthu akudandaula oyambirira anali wokuti alibe ena ma ID
akalembetsa bwanji nkhondo imene chatapambana anzathu amabwalo atithandiza aona unena kuti nkofunikira malingana ndi malamulo kuti wina aliyense alembetse chisankho chimene chikubwerachi zatsala ndi nkhondo zina zimene tikumenyana nazo timenyana nazo ndipo tipambana koma lerolo anthu akalembetse asadikirire foti akatseka ndiye kuti ngakhale nkhondo zija tizidzapambana mwina sangadzatenso kubwerera kukalemba koma alembetse lerolo asakhale ndi nkhawa nchifukwa tabwera panopo kudzera ku directorate ya youth kudzalimbikitsa nkhani yakalemberayo kuti anthu alembetse osadera nkhawayo zikomo kwambiri. Leloti yanwachi. Oh, no. Chiganizo meeting tapanga konzati. I think a director of youth at central and nakuti UTM majority ndifanya mata. Candidates semene just inali backed up ndi guluso la Nyamata. Oloti kana tibweza pange present ma nomination papers ababa. Mukanaona nokhali kuti idi ndi Anyamata adabweradi. So kumano UTM is bigger than any individual. I think ona bonja nazanena kuti no, UTM pamene nafika panopa inafika pokuti munthu mmodzi yekha sikuti angangonena kuti left chipande chose left right chipande chose right no timakhala pasi komanso ku UTM si kulibe greed utsogolesi munthu mmodzi even convention tikasankha president upresident sukakhala munthu mmodzi tamusankha uchi upresident kuchoka ku area ku branch ku region ku district so to safe tipana ndife ma president a UTM for ametikamsankhe musankhe uchi tikamsankhe ndife komanso akakhoda tipanga representative safe so tinapanga konzati komanso kuti fika pasi tapanga naso konzati ndifanye kuti zikomo kwambiri apapa ndiye pamapeto pa mkumano umene tina nawo ndi atolankhani tikukhulupirira kuti nkhani zambiri zimene takambirana aliyense watolapo mutu mmene ndanenera tikhalenso tikubwera 4:30 kuti tikambe nkhani zokhudzana ndi convention tinayi ndi mkumano kumawako ndiye akuluakulu apita kukangokonzekera kuti tikhale ndi mkumano okamba nkhani ya convention ambuye akudalitseni zikomo kwambiri.